Ok. Mông anai, tlâo čô ayŏng adơi gơmơi bơni met wa ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, gơmơi hmâo mơta kơt ôh, gơmơi dŏ anih čưh Thái Lan, kiăng yơt lê, ruă ruê met wa khua mduôn, hăng tơlơi mơtă, tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, hăng tơlơi rơngot hning. Ră anai yua kơ tơlơi lŏn ala, lĕ yua hăng tơlơi đaŏ, yua mơ̆ng tơlơi hơdip grŏp hrơi mông ka hmâo tơlơi đăp nang. Yua anŭn met wa ah, gơmơi kiăng pơđung tơlơi ră tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Yua hơget ta jing ta đuaĭ čar arăng. Đa lu met, đa ayŏng, đa adơi, ruă ruê ƀuh. Bruă anai lĕ ƀu djơ̆ bruă ta ôh, bruă arăng. Sa. Dua dơ̆ng lĕ bruă arăng lui wơ̆t arăng. Bruă ta arăng thâo yơh ta ƀu kiăng ngă ta. Anŭn tơlơi anai tui kâo kiăng tơña ih biă adơi, mă mă. Hiư̆m pă lĕ ih ƀuh ñu lĕ, pă ñu lĕ kâo kiăng rơngai ƀơi kah. Kâo truh pơ Mi kâo thâo hiăp. Rơngai lŏn čar kâo, kâo pơdah kơ bruă arăng ngă sat. Hiư̆m pă lĕ ih mĭn lĕ. Kâo lŏ bơni, bơni met nong ayŏng adơi ană plơi pla ta, rơ̆k tơlơi anŭn ih tơña anŭn, kâo hmâo mĭn samơ̆ ñu hlak tơ anai, tui kơ kâo mĭn kâo anŭn, ñu hmâo hlak tơ anai yơh. Tơdah anŭn, rơ̆k tơlơi. Ta kơ ană čih hua ôh. Ta pơm tơdua pơ sang ĕč. Hiư̆m thâo ană bă, ană čô ta hmâo sĕ wă ană ƀơ̆ng. Sa dua. Hiư̆m thâo ană hmâo tŭm tơlơi anŭn, tơlơi ană ƀơ̆ng ñu. Tơdah ta dŏ pơ sang, ta ƀu hmâo tŭm ană bă, ta ƀu hmâo sĕ wă ană ƀơ̆ng ôh. Tơdah ta nao hua, ană bă ta hmâo sĕ wă ană ƀơ̆ng, anŭn kah ană bă ta ñu hơdip. Ta dŏ ană ta, ta khŏm nao hua yơh, anŭn. Anŭn tui kâo, hlak tơ anŭn anai tui kâo. Kâo bơni. Ok, ok. Sa dua dơ̆ng lĕ đa lĕ anai, ñu lĕ anŭn bruă anai, dah ta ngă anai, arăng thâo arăng pơdjai tăm ih ta. Leh dơ̆ng bruă anai ta ƀu kiăng đŏng pơdah ôh, ñu lĕ arăng thâo, ta lui pơdah, ta kiăng bruă ƀơi kah, ta quốc tế kra brơi kiăng ih bruă anŭn mông anŭn kah ta pơdah đĭ bruă Yuan ngă sat. Ƀu tơ ih pơmĭn hiư̆m pă lĕ tơ ñu hiăp tơ anŭn lĕ. Tơ kâo ƀuh anŭn tơ. Anŭn ƀing anŭn, ƀing yua arăng lĕ, ƀing ƀlŏr ĕ kâo lĕ. Ƀing ƀlŏr ĕ. Ƀlŏr ƀơi yơh kâo lĕ. Ƀuh klă lĕ yơh. Anai kâo dưi ƀuh kâo dưi lĕ anŭn. Kâo ƀuh lu lu lĕ mơnuih, mơ̆ng met wa khua mduôn. Kâo ƀuh lu lĕ. Mơ̆ng Việt Nam dih arăng čăm ƀing arăng krư̆ hă. Ta ư mơ̆n. Tŭ ư mơ̆n. Ih đaŏ kâo lĕ, đaŏ, arăng čăm ƀing ta, krư̆, 5 thŭn, 6 thŭn, 50 thŭn. Mơ̆ krư̆ mơ̆. Đaŏ wĭt mơ̆ sang krư̆ lĕ arăng čih kơ jrao ăt djai tŭ, tŭ djai mơ̆. Samơ̆ kơ đaŏ ƀing tlaih lĕ anŭn. Đuaĭ rai ƀă, yua truh yua čar Thái, yua truh yua čar Mi. Ƀu anŭn, tơlơi anŭn lui. Đăm brui yơh. Huĭ arăng thâo yơh. Dia arăng thâo, bruă anŭn lui arăng ngă. Dia ĕp anŭn tơlơi lĕ, anŭn kâo lĕ, anŭn kâo lĕ ƀlŏr ĕ kâo lĕ. Anŭn tơlơi. Yêsu ñu hlơi, hlơi kơ ƀuh či mơ̆l kâo či ƀuh ñu lĕ. Khŏk pơƀăng ñu či păk brơi. Ƀu lĕ ta truh, ƀing truh lĕ ƀu phaih ôh. Ƀu brui ôh. Ƀu lĕ, anai kơ thâo lĕ. Tăm brui kah kơ thâo, lĕ kơ mơ̆. Tal kâo kơ ƀuh. Ta truh anai tal kâo kơ ƀuh. Ƀu ƀing kơ dŏ sang krư̆ kơ djai anŭn kơ. Yua tơlơi kơ Ơi Adai kơ pơngăt kơ djai anŭn. Ƀu ta dưi truh anŭn. Ta phaih kah kơ thâo. Kơ phaih kah arăng kơ thâo lĕ hŏ. Anŭn arăng ngă kơ ta anŭn. Samơ̆ ta dơ̆ng ƀu phaih, dơ̆ng ƀu lĕ, dơ̆ng anai kơ thâo ta lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Abih bang ayŏng adơi ta, tăm brui wĭn brui anai, yua tơlơi akhan. Arăng kơdŏ anŭn ƀe črôm, anŭn črôm kơdriam arăng ñu arăng. Ñu kơdŏ anŭn črôm ta ñu mơ̆ gơ̆m sa ƀô̆ mơta tŏng tôt kơ plun hăng glông. Yua anŭn. Anai kâo lĕ rơngot mơ̆n kơ ƀôn sang. Kơ met wa khua mduôn. Đa lĕ lui ĕ. Lui wĕ arăng ngă. Dia tơ̆ng leh lơnge ƀu tăm ƀu brui, brui tơlơi dơ̆ng lơnge lah hĕ. Anŭn kâo tŭ pơmĭn čô kâo. Mơ̆ tŭ lĕ lơnge lah tăm brui tơlơi dơ̆ng, hlơi thâo dơ̆ng. Hlơi mơ̆ dơ̆ng. Phat hlơi dơ̆ng, dia tăm brui ta. Phat tang hlơi dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo tŭ pơmĭn tŭ ƀuh. Pơ čơ̆ng čê ta truh anai, tal kâo, ta kâo ƀuh, ta lĕ kah. Ta tiah djai tŭ, tơnap tŭ. Anŭn kah. Yua Yang Yêsu kơ arăng pŏng kơ pơkĕ pơkal kơ lĕ, ơ, mă pap brơi pô soh anai, pô ngă anŭn. Anŭn dơ̆ng Yang Yêsu kơ lĕ lah. Ta ăt msĕ mơ̆. Ta lĕ anŭn čang kơ arăng kra, arăng anŭn, arăng jing brơi. Yua lĕ ta lĕ čang anŭn pơdjai ñu hơi ôh. Brơi ñu thâo plih, brơi ñu thâo pơmĭn. Ta mơnuih pô lŏn lĕ, đĭ spơ̆k ta, đĭ sang ta, dŏ lŏn ala ta lĕ čăm ƀing krư̆ kơđăl ta lĕ. Ta jơnum đaŏ Ơi Adai lĕ, ta čơrai đoàn kết phara an ninh lĕ. Ta tơmô tơm čơrai phara an ninh ôh. Ta tơmô sĭ lŏn ala ta ñu hơi, dia sĭ lŏn ala yua ñu sĭ Trung Quốc anŭn. Ñu hơi anŭn pơrai ta, phă ta, pơdjai ta, anŭn pơdjai ta. Phă triệt sản anai. Lĕ anŭn sĭ ană plơi pla ta anai, răp sơut anai. Lĕ mă lŏn ala ta kiăng pơtao ta anai. Pơk sang đang hmua ta mă abih. Anŭn met wa khua mduôn kâo arăng ƀuh lar jăp pơdjai abih. Tơlơi ñu ngă. Tơlơi anŭn ta duah ta kơ ƀuh. Ta hrơi anŭn ta truh. Ta hrơi ta ñu lĕ anai ƀing đaŏ, đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆ bruă mă ñu lĕ. Thâo mơ̆ bruă mă anŭn Ơi Adai čem. Yua lĕ hrơi lĕ ta pĕt hĭ, tŭ krĕt hĭ. Tơlơi anŭn. Kâo ƀuh tŭ kơmơi rơngot mơ̆n. Yua laih yua ih thắc mắc sa dơ̆ng. Kâo kiăng tơña ih biă. Hơnai lu ƀing ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lĕ lu kơ Yuan plư ih. Yơh, yơh. Ană ƀôn sang ta kơ ƀuh lu tơlơi rơgơi, tơlơi hmâo, tơlơi khăp prong yơh. Samơ̆ ñu kơtrĕč ñu sa lĕ ñu lĕ kơ tơlơi Yuan plư yơh. Anŭn tơlơi Yuan plư hiư̆m pă Yuan lĕ kơ đaŏ kơ ƀu dưi ngă đĭ čar ôh ñu lĕ. Kơ kơnơ̆ng đaŏ ih dih yơh. Tơlơi ngă đĭ čar ih soh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai tui ih ƀuh lĕ. Kơ lĕ tơlơi đaŏ anŭn pô thâo. Kâo ƀuh. Tui yua kâo lĕ kâo pơđaŏ kâo pơthâo krăn lĕ ƀơi anai. Kâo đuaĭ hrŏm anai. Kâo duah UN, duah Liên Hiệp Quốc. Tơ ƀôn sang lu mơ̆n, tơ kơ ñu thâo krăn duah UN, duah Liên Hiệp Quốc. Tơlơi đaŏ anai. Kâo hmâo tơlơi đaŏ kâo lĕ ơi adai, kâo lĕ anŭn kâo nao kâo ngă. Kâo ƀuh lĕ arăng čăm piêng arăng krư̆ kơđăl. Kâo tơdah kâo dŏ pơ adih arăng ăt ngă kâo nao jơnăn mơ̆n. Arăng rŭ mơdrŏng kâo, arăng phat dŏng kâo, arăng eo kâo, arăng krê kâo pơ sang, kâo nao hma čang tơña ñu hơi, nao pơtô tơ čang tơña ñu hơi. Nao čuă ƀôn anai čuă adih ñu lĕ čê, nao họp, nao họp ñu lĕ, nao tuyên truyền ñu lĕ. Tơ, kâo mĭn kâo lĕ kâo ơi adai kâo, kâo đuaĭ yơh, kâo đuaĭ anai čang hơdip. Đuaĭ hơdip truh mơ̆ng anai hlơi, kơnang kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Ta truh mơ̆ng anai tơ arăng mŭt arăng tơña ta. Ta phai hă gơ̆ thâo, ta lĕ gơ̆ mơ̆. Ta kâo gơ̆ ƀuh. Lĕ ta tŭ krĕ tơ anŭn anŭn. Anai gơ̆ thâo krăn lĕ. Tơ ta ruă thâo, ƀă ai thâo, ta nao bác sĩ, bác sĩ khám anai ih ruă, ih ruă tông hă. Ta lĕ ruă tông mơ̆, lĕ ruă kŏ. Mă jơ ruă kŏ gơ̆ thâo yơh. Anŭn tơ kâo mĭn. Pơ anai arăng mă lŏn ala ta, ta đuaĭ ta, tơlơi đaŏ ta, ka ƀal ngê, lŏn ala ta, met wa ayŏng adơi ta arăng krư̆ čăm piêng. Hlơi yơh pơkâo tơ tring tơ kâo ƀuh ƀiă yơh. Mă nao ƀôn phŭm. Ơi kâo mă hnui. Tŭk ƀôn nu. Mă jui ƀu tŭk ƀôn tuat. Nao ơi vui ƀu tŭk ƀôn lang. Kâo thâo abih yơh. Ƀing đaŏ kâo đơ, ƀing đaŏ kâo đơ, đaŏ. Djai abih lĕ. Kâo djai abih yơh, ñu ngă. Ƀai anŭn kâo ƀuh kâo hrĕ. Kâo hrĕ anŭn kâo phaih kơ ƀing kơ thâo. Ƀing arăng ƀuh leh, arăng thâo leh. Pơ ta hrĕ tơ. Ta lĕ yơh, yeh yơh. Ta đơ anŭn ta ƀuh anŭn ta thâo. Anŭn, yua ta lĕ, ta thâo anŭn ta brơi mơ̆n tơ anŭn ta thâo yơh. Ta ƀuh anŭn yơh. Ƀiă ta thâo brơi thêm tơ, brơi kua tơ anŭn tơ. Yua kơ sư lĕ ñu lĕ chạy đi 100 ông khói ñu lĕ. 100, anŭn, 100 anŭn đuaĭ, anŭn Kơ ñu anŭn. Ta thâo pơđuaĭ trăm mơ̆t tơ. Mơ̆ gơ̆ tŭ 100 anŭn gơ̆ khoa học gơ̆ chạy hrĕ. Gơ̆ tạo hrĕ, nghiên cứu hrĕ. Ta thâo mơ̆ pơđuaĭ 100 mơ̆t tơ, ƀu djơ̆ anŭn. Ta bruă ta ăt rơkai mơ̆. Tơdah ta lĕ ƀuh ƀơi arăng, ta anŭn tơlơi truh kơ ta, tơlơi rŭng ta, tơlơi ruă trăp kơ ta. Ta phaih tơ anŭn arăng thâo, arăng pơkra, arăng pring. Anŭn, tơlơi anŭn. Pơ anai met wa khua mơduôn ta ƀing đa đuaĭ. Lu lu kơ ƀuh đa đuaĭ. Lĕ lui wơ̆t arăng ngă. Lĕ ngă kơ ta lĕ. Ta mơ̆ phaih, ta mơ̆ lĕ kơ arăng. Ñu tơgơ̆n kơ arăng ngă brơi čih. Pơ kơ arăng ta tơgơ̆n kơ ñu mơ̆n yơh. Ta mơ̆ eo kơ hŏ. Tơ ta mơ̆ kơ đe tơlơi anŭn. Ê, eo, yơh lăng ê. Ñu nao phat brơi kơ ê. Anŭn tơlơi truh ê. Ê, kơ tơi kơ mơi thâo pơđing mơi pơdjơ̆ brơi. Anŭn. Tơlơi arăng pơ kơ đe. Mơ̆ng ngên mơ̆m tŏ ƀlĕ lĕ ngên čan lĕ. Mơ̆ hlơi sĭ kơtang ƀơ̆ng ngên lĕ. Hlơi brơi sĭ tơlơi brơi kơ đe lĕ. Anŭn kơ ta kơtơi ta lĕ anŭn kơ arăng thâo phat brơi kơ ta. Anai lĕ lui wơ̆t. Arăng phat brơi. Bruă arăng wơ̆t, ơ. Tui leh ƀơ̆ kơ. Anai arăng thâo msir lĕ. Ƀing kơ tơgŭ đuaĭ soh yơh. Yơh anŭn. Arăng đuaĭ lu đuaĭ soh yơh. Ta pơm brơi, ta pơm kơtơi. Lĕ mơ̆ tơ dua čô mơ̆ tơlơi soh pơm ê pơm anai. Mơ̆ng gah mơ̆, mơ̆ng hlơi, hlơi anŭn. Mơ̆ kơđai, mơ̆ kơđi tơlơi anŭn. Ta kơtơi kơ ƀing kơ pô, yơh lăng kơ anai. Pô khua kơ anai kơ thâo phat brơi kơ ta. Kơ thâo msir brơi kơ ta. Anai lĕ, ta mơ̆ tơlơi ruă, tơlơi truh kơ ta, ta ƀu phaih anŭn, anai arăng thâo, lĕ lui wơ̆t arăng mơkra. Tŭ krĕt yơh ta, yơh yŏng lĕ mơ̆ mĕ ƀuh tao pơsat ta črŭm, em kơ dram hlâo. Dram hlâo ê tơ yơh. Mơ̆ thâo đăng thâo. Ê, ƀuh yơh, tơlơi anŭn kơ ƀuh. Ok, bơni ih lu deh. Rơngot kơ ƀôn sang. Ƀôn sang ta tŭ čang tŭ. Yơh leh. Tơ anŭn dah bơni ih deh. Anŭn dah mơ̆ măp kơ tơlơi tơña ră ruai sa tơlơi yôm tih păng kiăng tăm dah ră ruai kơ ană ƀôn sang. Tui ih ƀuh ră anai anŭn arăng lĕ lu kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang yua hăng tơlơi đaŏ ih. Tui ih ƀuh kring ih anai hiư̆m pă, tui ih lăng pran jua ih pô, tơlơi đaŏ dưi ngă kơ đĭ čar mơ̆ hă? Ƀôdah hiư̆m pă deh, tui ih thâo deh. Kâo. Tui mơ̆ ngă đĭ čar ta đaŏ. Jing ta mơ̆ng tơlơi, mơ̆ng kring mơ̆, tơlơi pă mơ̆, tơlơi ta ruai ruai ruai. Tơdah tơlơi đaŏ. Yơh, yơh. Hiư̆m pă. Ruă kơ tơlơi đaŏ, hrup tơlơi. Pih bang. Tơdah ta ƀu gir ôh, ƀu nao sa bit ôh, jing ñu ƀu jing ôh bruă. Pih bang. Ƀu nao sa glông, mơ̆ng kah tui thâo bruă. Yơh, yơh. Hrup tơlơi bruă, mơ̆ng tui jing. Hrup tơlơi ană mơnuih tăn, hrup ôreng lĕ đang klai. Ôreng đang klai sơteo. Yua ôreng kă pơkơ̆ ñu. Mĕ ama ƀu gưt nao mă bruă ôh, hiư̆m nao ba ih thâo hơdip, ƀu hơdip ôh. Mĕ ama khŏm nao mă bruă yơh. Ta huĭ kơ sa đeh ta. Pih ta huĭ soh, pih ta huĭ soh, hiư̆m pă bruă ta, hua ta či jŏng lĕ, pih ta ƀu gưt nao mă huĭ kơ mơ̆ng. Ta jŏng hua ta, ta jĕ ta pih ôh. Pih ta huĭ soh, huĭ mơ̆ng sĭt mơ̆ng kăng, mơtô, ñu pơră mơtô, ñu mơ̆ng kăng. Soh, Hmâo mơnuih pioh rơngiao, hiư̆m thâo truh nao pơ hmua, hiư̆m thâo jĕ thâo jŏng. Hiư̆m nao ba hơdip. Anŭn tơlơi. Anai rơkơi mơ̆n tơlơi đaŏ ta hrup mơ̆ng kơ kring mơi anŭn rơkơi mơ̆n. Iâu laĭ pơ sang ih, ih ƀiă. Yang ñu dŏ nao, dŏ nao su, dŏ nao iâu pơ xã, dŏ iâu nao pơ huyện ih. Dŏ tơ ĕp ih anai rơkơi, ta tơlơi. Ta kơnơ̆ng iâu laĭ, ta khŏm kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, ta hmâo thâo lui rai hŏ, ta laĭ iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai, hrup ta laĭ Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu ta. Hrup ta hăng, hrup ta mơi rơkơi mơ̆n, ih dŏ iâu pơ xã ih dŏ nao anai. Anŭn. Tơdah ta ƀu gir ôh, hiư̆m pă, hlơi gir mă ƀơi bruă ta. Anŭn yơh. Hiư̆m bruă ta thâo ñu jŏng. Ta khŏm gir iâu laĭ Ơi Adai nanao, nanao anŭn yơh. Ñu brơi jơnum ai ñu. Bruă ta iâu laĭ, boh sang, boh sang ta, lăp anŭn yơh, kơ brơi ñu. Anŭn kơ čang laĭ thâo ih. Yua anŭn bơni kơ abih bang ih hmư̆ laih ayŏng adơi ah, ƀôn sang, plơi pla, anih ta jĕ, ih hmư̆ laih dua čô ayŏng adơi kơ mơi, klâo čô ayŏng adơi kơ tơi, tơi mơi ču hiăp mơsĕ mơ̆n. Tơi mơi mŏp săp mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai, tơdah ta huĭ đing, tơlơi mơi pơhiăp ƀu găl, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh. Brơi tơdah ta hmâo tơlơi tui duah tui sem ta lăng kơ lĕ, hră phŭn dơ̆ng. Ƀing đaŏ sel đôč yua tơlơi đaŏ, hmâo lŏn čar. Tơdah ƀu hmâo tơlơi đaŏ, hmâo lŏn čar. Yua kơ tơlơi đaŏ ñu nao tơlơi gum gôp. Tơlơi đaŏ lĕ hăng tơlơi pơlir, tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Čar ƀơi ƀrưh mia, čar anŭn ta iâu laĭ lĕ ta ngă. Ih lăng laih mơ̆ng čar tơlơi čar Yêrikô, yua hơget ñu ƀu hmâo tu lĕ, hiư̆m pă, đuaĭ dar čuh tal tlưh čar. Ñu iâu pơga anŭn, čar anŭn, Yêrikô anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi tŭng klŭm kơ ta hơdip ră anai. Ƀu djơ̆ ôh ih đaŏ, ih djă bruă dua gah anŭn, ñu ƀu găl ôh čar bruă lŏn ala, čar bruă Ơi Adai. Bruă Ơi Adai lĕ ih lăng, tui Môis, tui ñu Arôn anai. Ih thâo mơ̆ hă, bruă Arôn hơget ñu ngă. Bruă Arôn lĕ ñu gam yang. Ƀu pơhiăp Yuan ñu iâu lĕ, anŭn, ñu iâu dân sự. Pơ Môis lĕ ñu bruă kơ quân sự. Quân sự hăng dân sự lĕ ñu phara. Anŭn mĕt wa kơ mơi kiăng tlaih čun tơ anai. Lĕ pơtaih čar Êjiptô, mơ̆ng čar Ai Cập anŭn, tơbiă mơ̆ng čar Israel, tơbiă mơ̆ng čar Ai Cập. Jing Môis hĕ. Pơ Arôn hơget ñu, bruă Arôn lĕ ñu bruă ñu iâu laĭ. Bruă ngă hiam. Bruă mơthưr ană ƀôn sang thâo, năng Ơi Adai. Bruă Arôn. Yua anŭn ta ră anai hmâo phara ta ƀu mĭn ôh lĕ ƀuh bruă Arôn lĕ bruă Arôn đôč, kâo ƀu kiăng ôh bruă Môis. Bruă Môis mơsĕ mơ̆ kâo kăn kiăng lĕ bruă Arôn hmâo ôh. Ơi Adai hmâo čon rŏh dua laih. Pơ sa dơ̆ng, kơ tơlơi kơ mơi tlaih čun ƀiă dơ̆ng ta ruă ruai ƀiă kơ brơi ană ƀôn sang ta ñu thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Tơlơi hơdip ta ih lăng, đa ñu lĕ ƀuh, Ơi Adai thâo laih kâo. Anŭn ñu lĕ. Ơi Adai ƀuh laih pran kâo, ñu lĕ anŭn. Kiăng ta ñu pơmĭn. Ta ƀu kiăng ngă ta, Ơi Adai thâo yơh. Arăng mă lŏn ta tŭ, arăng čăm ƀing ta tŭ, Ơi Adai, hmâo hơdră Ơi Adai čơkra brơi, ta iâu laĭ bĕ. Tơlơi ñu pơhiăp hŏ. Samơ̆ lĕ biă mă ñu tăm Ơi Adai ka thâo ôh lah tơi. Anŭn yơh. Sĭt ƀai ih mă điểm chốt Ơi Adai ka ƀu thâo kơnăn ih khăp kơ ñu. Abraham ih thâo mơ̆? Yua hơget Ơi Adai lông lăng. Yua dah Ơi Adai ka, Ơi Adai thâo, ñu khăp ƀiă đôč, samơ̆ Ơi Adai khăp tŏng ten ñu ka thâo. Ƀuh Ơi Adai ƀu lông lăng ñu. Ană ñu ha čô Isak đôč. Hiư̆m pă, ñu lông kơ Abraham, ñu lĕ ih mă ană ih anŭn pơyơr kơ kâo, anŭn yơh. Tơl ñu lông lăng pran, ñu ka ƀu thâo ôh tơlơi khăp Abraham tŭ ƀơi ñu khăp kơ Ơi Adai. Ñu ĕp tơlơi khăp ñu. Ĕp tơlơi khăp. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ta thâo lĕ Ơi Adai khăp kơ ta, Ơi Adai ka thâo krăn ih khăp. Biă ƀơi khăp đŏt. Ƀơi ñu lông lăng ih. Hiư̆m pă, Abraham nao ƀơi čư̆ dlông hiư̆m pă, pơyơr ană ñu anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu tah đuaĭ thŏng hiư̆m pă. Ơ kiăng meh kâo. Anŭn lĕ, Ơi Adai iâu, iâu pô ding kơna ta iâu kiăng meh hăng tăm yơh, Abraham. Ta anŭn hmâo phara ôh lah. Ta anŭn hmâo phara ôh. Ih, ñu anŭn yơh ta anai. Hă anai lĕ lu mơnuih kơ tơlơi ană mơnuih ta hiăp ƀlŏr ñu pô, ñu lĕ ƀuh Ơi Adai thâo laih kâo. Ơi Adai thâo laih kâo khăp, Ơi Adai ƀuh laih lŏn ala arăng tŭ juă. Ta kơnang Ơi Adai bĕ. Ta dŏ klŏm ban ta mơ̆ Ơi Adai djru mơ̆n. Hmâo ôh lah. Ih khŏm ngă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang mĕt wa, mơi tlaih čun kơ tơlơi yơh lĕ, tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi. Jrai New Free, hmâo mơnit mông, mơi mơđung hloh hloh dơ̆ng. Anŭn bơni lu adơi hă, hmâo anŭn yua dơ̆ng rŏ ruai lu, Ơi Adai bĭt ih. Bơni.